Te kōwhaiwhai hangarite. E aro ana ki ngā pūnaha hangarite i tēnei ataata. Me mātua mātakitaki i ngā ataata e rua o mua kia waia haere koe ki ngā tauira kōwhaiwhai. Me tīmata tātou ki te aramanawa torotika. Tāngia tētahi koru, ā, nekehia te koru mā te aramanawa. Me pēnā anō ki te ara manawa, tuarua, engari tōaitia ki raro kia ngutu kura te hanga. Koinei te pūnaha hangarite e kīia nei ko te nekehanga tāneke, nā te mea ka tāneke ia mā te ara manawa. Ka tōaitia, ā, he rite tonu te ahunga o te koru. Ko te whakaata tāneke te ingoa o tēnei tūmomo pūnaha hangarite, i te mea ka rere te mangopare mā te aramanawa, kātahi ka whakaatatia taua mangopare. Ki tēnei tauira, ka rere katahi ka whakaatatia te mangopare i tērā atu taha o te aramanawa. Nā, me pēnā anō me te ara moana. Kia kaha te whai mai. Ko te hangarite takirua ka whakaatahia mā tētahi tuaka pou. Ka whakaatahia mā tētahi tuaka pou rānei, mā tētahi tuaka pai rānei, mā ngā momo e rua rānei. whakaata tārua te tauira e kite ai te whakaatatanga o te koru i te ara manawa, ā, haere ake ana. E mārama ana tēnei tauira i te kitenga atu nā te mea ka tūtaki ngā upoko o ngā koru, ka tūtaki hoki ngā hiku o ngā koru. Kia kuhu anō koe ki te whare tūpuna i tō marae, tirohia ngā heke. He aha ngā tauira e kite ana? E mārama ana koe ki ētahi o ngā pūnaha hangarite kua whāia? Tērā pea kua tāia kētia ngā atatanga o ngā tupu, ngā manu, me ngā ngāngara rānei. Ahakoa he aha te momo, tāngia ki tō puka rautaka.